Awˬ lawn peuˬ สวัสดีครับ tehꞈ k'oˆ leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ le htaꞈ laꞈ sheh caˆ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ ngaˬ a poꞈ ehˉ teˇ maˬ htaꞈ cuˇ leh haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ paˍ tehˉ nehˉ ehˉ teˇ moˍ lonˉ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Paˍ tehˉ nehˉ ehˉ chi teˇ moˍ lehˬ, yawˇ hui aˬ miˍ cehˬ hkuiˉ puiˍ lo hpoˆ laˬ leh, aˬ miˍ cehˬ chi teˇ cehˬ htaꞈ taˆ hkeh daꞈ tehꞈ yawˇ hui k'oˆ daꞈ ve yoˬ ceˇ. A shu a k'awˉ oˉ k'oˍ leh awˬ gaˬ k'o, a shu g'a-e ve tehꞈ yawˇ hui k'oˆ daꞈ ve ceˇ. Yawˇ hui k'oˆ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui lehˬ aˬ miˍ cehˬ htaꞈ g'aˇ hteꞈ taˆ-e hkeh daꞈ ve ceˇ. Yawˇ hui aˬ miˍ cehˬ htaꞈ taˆ-e hkeh daꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, awˬ kaˍ awˬ nu ve paˍ tehˉ nehˉ htawˇ kaꞈ ca hpoˆ nyi la ve ceˇ. Yawˇ hui hkeh daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, awˬ kaˍ awˬ nu ve paˍ tehˉ nehˉ ca nyi la paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, g'aˇ hteꞈ paˍ tehˉ nehˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Hk'aw e te nawˬ hui taˆ-e gaˬ tuˬ ve le tehꞈ yawˇ hui htaꞈ g'aˇ hteꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Awˬ lawn k'o, aˬ miˍ cehˬ chi ve htawˇ kaꞈ mvuh jaˇ ve htaꞈ pa taw nawˬ hui taˆ-e maˇ gaˬ taˍ, nawˬ hui taˆ-e maˇ gaˬ taˍ tehꞈ, paˍ tehˉ nehˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ paˍ tehˉ nehˉ chi teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ pawˆ taˆ-e chehˇ sheˍ ve yoˬ ceˇ. Yawˇ hui lehˬ maˇ na leh g'aˇ hteꞈ pawˆ taˆ-e chehˇ sheˍ ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ hkui hk'e htaˇ gaˬ leh paˍ tehˉ nehˉ htawˇ kaꞈ teˇ hkui k'o teˇ hkeh teˇ hkeh teˇ hkeh ci la ve ceˇ leh, awˬ g'aˇ peu-eˬ leh teˇ hkui k'o teˇ hkeh teˇ hkeh ci la ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ teˇ hkeh cawˬ sheˍ ve ceˇ. Yawˇ shu hkawˇ maˇ na leh g'aˇ hteꞈ k'awꞈ pawˆ taˆ-e chehˇ sheˍ ve, g'aˇ hteꞈ pawˆ taˆ-e pawˆ taˆ-e leh, shu taˆ-e maˇ gaˬ taˍ tehꞈ k'oˆ piˇ htawˇ, yawˇ g'aˇ hteꞈ pawˆ taˆ-e leh, awˬ leh meuˇ yawˇ lehˬ aˬ miˍ cehˬ oˉ k'oˍ lo yawˇ gaˬ-e ve yoˬ. Paˍ tehˉ nehˉ chi yawˇ taˆ-e gaˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ kaˍ awˬ nu ve paˍ tehˉ nehˉ htawˇ kaꞈ, aˬ htoꞈ ma pa taw yawˇ taˆ-e gaˬ ve tehꞈ shiˍ gaˇ ve htaꞈ pa taw, paˍ tehˉ nehˉ chi teˇ hkeh htaꞈ yawˇ na nyi piˇ ve yoˬ ceˇ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ na nyi piˇ ve yoˬ ceˇ. Yawˇ hui na nyi piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, paˍ tehˉ nehˉ chi teˇ hkeh lehˬ, naˍ paw maˇ kaˇ puiˉ ve paˍ tehˉ nehˉ lawˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui shu k'oˆ hkawˇ htaꞈ maˇ kaˇ leh, shu k'oˆ hkawˇ htaꞈ maˇ kaˇ, taˇ taˆ-e maˇ taˆ-e gaˬ taˍ tehꞈ k'oˆ ve htawˇ kaꞈ, yawˇ maˇ kaˇ ve htaꞈ pa taw yawˇ g'aˇ hteꞈ awˬ leh hk'a gaˬ taˆ-e ve, taˆ-e leh awˬ leh meuˇ yawˇ lehˬ g'aˇ-e shehˍ hpaˇ tehꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn ehˉ chi teˇ maˬ htaꞈ cuˇ leh hk'aˬ hk'e te henˇ yuˬ gaˇ ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ hui miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, teˇ pawˆ teˇ yanˇ awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ nawˬ ngaˬ hui kanˉ te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo leh, nawˬ ngaˬ hui kanˉ teˇ ceuˬ ceuˬ te te ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ te g'a taˍ, maˇ hpehꞈ k'ai g'a taˍ, nawˬ te maˇ g'a taˍ tehꞈ k'oˆ la puiˉ ve chaw htawˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ ngaˬ hui awˬ ceuˬ chi hk'e ve htaꞈ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, paˍ tehˉ nehˉ naˍ paw maˇ kaˇ puiˉ puiˉ ve hk'a shuˍ g'a te ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, chaw teˇ g'aˇ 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 nuˇ kuiˬ ve tawˇ hkawˇ leh maˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ yaw laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui taˇ na. Nawˬ ngaˬ hui coˇ caˇ taˍ ve hk'e, ngaˬ hui te chehˇ taˍ ve hk'e g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh, awˬ leh hk'a gaˬ te k'ai. Teˇ nyi k'o, nawˬ ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve hk'e, ngaˬ hui te taˍ ve hk'e, nawˬ ngaˬ hui htawˇ kaꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ, haꞈ ve teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Leh Roˉmaꞈ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 12, kaˇ naˉ ehˉ 11 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ, nyi ma pfuhˇ leh Jawˇmawˇ G'uiˬsha bon kanˉ g'aˇ hteꞈ te-oˬ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ nyi haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ le htaꞈ coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ.